cuma kali yang bawa mobil saja kok. Berarti tanggal 6-7 lagi ya? Di mana? 7 udah masuk. Loh, lebarannya itu apa? Bukan 6-7 ya. 8 udah masuk. Besok juga masuk. Besok masuk. Dan swasta gitu ya, Mas? Iya. Tenang. Yang punya Katanya pengen mencet. Emang. kayak ada Oh, perlu sini Pak. kayak ada. Ada. Hei,